Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, ша кешнашка вахча: «إنا إن شاء الله بكم لاحقون». Тхо Дала мукъалахь шуна тӀехь догӀур ду аьлла. Шеко а йоцуш, лийр долуш ма дай вай. Масала, со лийр ву, иншааллахӀ. Цхьа а шеко яц, со лийр волуш ву. Амма иншааллахӀ аьлла тӀетухуш ду. ХӀунда аьлча со лийр хилар АллахӀан пурбанца бен хир доцун дела. Иштта хьадеана ду: «من تمام إيمان المرء استثناؤه في كل كلامه», аьлла. Хьадис ду. Стеган ийман диллина хилар белгало ю, цо массо а шен къамелехь Дала мукъалахь олуш хилар. Аьлча, иншааллахӀ олуш хилар. Иштта Ӏумар ибн Хаттабера хьадеана, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо боху: «أنا مؤمن حقا فهو كافر حقا من قال». Мила валахь аьлла цо, ша аьлларг, ша баккъал тешаш ийман диллина ву, иза керист ву аьлла цо. Ша баккъал цӀена ийман диллина ву аьлларг, иза керист ву аьлла цо. МаьӀна хӀун ду хьуна аьлча цуьнан, аьлча хьуна ца хаьа баккъала АллахӀ Дала хьан ийман къобал дина я ца дина. Хьайна къобал дина а, ца дина а ца хууш, баккъал и бакъ ду бохуш волун дела, хьо къайленан тӀе кхийдаш ву, ткъа къайленан тӀе кхийдаш верг иза хуьлийла яц бусалба, и бохург ду. Цундела аьлла цо, ша баккъала ийман диллина ву бохург, аьлча, ша ялсамане гӀур ву бохург ма дай тӀаккха. Иштта хийра деш къамел деш верг керста ву аьлла цо, хӀунда аьлча къайле ю, къайленан тӀе кхийдаш волун дела иза. Иштта Ӏалигара, иштта Ибн МасӀудегара а деана ду истисна ян езаш хилар. Истисна бохург хӀун ду, иншааллахӀ ала дезаш хилар, ша муьлхха къамел дечу хенахь. ИншааллахӀ, вогӀур ву, иншааллахӀ, гӀур ву, иншааллахӀ, со ийман диллина ву, иншааллахӀ, со ялсамане гӀур ву, иншааллахӀ, со жоьжахате гӀур вац аьлла, иштта къамел дан деза. Иштта Абу ХӀурайрегара хьадеана ду хьадис, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «أن نبي الله سليمان», АллахӀан пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Сулаймана, «كان له 60 امرأة». Цуьнан 60 хӀусамнана яра боху. Царна цу хенахь цу суннатехь цуьнан мегаш хилла иза. «لأطوفن الليلة على نسائي», аьлла цо. Ша тховса шен зударшна тӀехула чекхвер ву, цу 60-на, аьлла цо, цхьана буьйсанна. «فتحمل كل امرأة», юха хӀора зудчо шен доьзалхо вийр ву, аьлла цо. «وتلدن فارسا يقاتل في سبيل الله». Юха тӀаккха цо говрхахкархо вийр ву шена, аьлла цо, хӀора хӀусамнанас. Аьлча 60 кӀант хир ву шен, юха цара Делан некъа тӀехь къа а хьоьгур ду, муджахӀидаш хир бу уьш, аьлла цо шен. Амма цо иншааллахӀ аьлла дицделла-кх цунна. «فطاف على نسائه», иза шен эца 60 хӀусамнана тӀехула цу буьйсанна хӀоранца хилла иза. «فما ولدت منهن إلا امرأة ولدت شق إنسان». Цхьаллиг цхьана зудчо цхьа а доьзалхо ца вина, цунна цхьаъ йоцчу. Цо цхьа адамийн цхьа дакъа дина-кх цо, масала, ши ког боцуш. ТӀаккха боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «لو كان سليمان استثنى», Сулайманас иншааллахӀ аьлла тӀетоьхнехьара, «لحملت كل امرأة منهن فولدت فارسا يقاتل في سبيل الله». ТӀаккха хӀора хӀусамнанас кӀант вина хила хир ма вара цунна, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш. Амма цо и ца алар бахьана долуш, иншааллахӀ, цуьнан доьзалхо ца хилла цхьанненнах а тӀом бан йиш йолуш. Цо гойту, иншааллахӀ аьлла, тӀетоха дезаш хилар. Иштта цуьнах тера деана хьадис ду, цул тӀаьхьа догӀуш а. ТӀаккха боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما تقول في رجل قتل في سبيل الله؟ قالوا: الجنة». Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀун олу аша стагах лаьцна, Делан некъа тӀехь дӀакхелхина волу?» Цара аьлла: «Ялсамане воьдуш ву-кх». «الجنة إن شاء الله», аьлла Элчано тӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам. Ялсамане хир ю Дала мукъалахь аьлла. «قال: ما تقولون في رجل مات في سبيل الله؟» Юха аьлла цо: «ХӀун олу аша стагах лаьцна, велларг Делан некъа тӀехь?» «قالوا: الله ورسوله أعلم», аьлла цара шозлагӀа. АллахӀана, юха цуьнан пайхамарна хаьа-кх аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «الجنة إن شاء الله», ялсамане ю цунна Дала мукъалахь. ТӀаккха аьлла цо: «فما تقولون في رجل مات فقام رجلان ذوا عدل فقالا: لا نعلم إلا خيرا». ХӀун олу ахь цхьана стагах лаьцна, велла волу, юха шина стага тешалла дина цунна, тхуна ца хаьа цуьнах дика хӀума бен аьлла. «قالوا», цара юха аьлла, асхьабаша, رضي الله عنهم: «الله ورسوله أعلم». АллахӀана, юха цуьнан пайхамарна хаьа аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. «قال», тӀаккха Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «الجنة إن شاء الله». Ялсамане ю цунна, иншааллахӀ. قال, юха аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «فما تقولون في رجل مات فقام رجلان فقالا لا نعلم إلا شرا فقالوا النار». Юха аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀун олу аша стагах лаьцна, шина стага тешалла дича цунна бакълуьйш волу? Вон бен ца девзинера шайна цуьнах», аьлла. Цара аьлла: «Жоьжахати ю-кх». Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «عبد مذنب والله غفور رحيم». Лай къинош дина ву, амма АллахӀ къинхетаме, гечдеш ву аьлла. Аьлча ца хаьа шуна и мича вахана бохург ду иза. Шуна и къинош ду аьлла вевзаш хиларх, Дала цунна гечдина хила там болуш ду. Цундела айхьа шаьш цхьа хӀума олучу хенахь, ялсамане вахана, жоьжахате вахана олучу хенахь, иншааллахӀ ала. ШахӀид ву, иншааллахӀ. Декъала хилла, иншааллахӀ. Дакъаза ваьлла, иншааллахӀ. Вахана воьдуш ву, вогӀуш ву, юхкур ю, оьцур ю, дийр ду, иншааллахӀ, ала тӀетоха.